mali Vojvodina, samo malo upravo. Evo. Komaši. Jesi dobro broj jebe, cipu, ha? Ajde, nešto je točno. Gdje smo tamo? Ko sad si otišao? Potkači mi. Ne mogu mi, skoro se blokirao. Gdje smo tamo? Mi rezervni. Gdje ćeš rezervni da nađeš, nema rezervni. Montira. Mi. Ja jebim ti, mater, prvi krug jebote. Samo je. Potkači mi ga. Ajde sad. Ma ide iskus. Evo. Gdje si vidio? Ma nemam pojma, ne znam.